Barang siapa menunjukkan ke jalan-jalan yang sesat, menunjukkan ke jalan-jalan maksiat, maka orang tadi itu walaupun tidak mengerjakannya, tapi telah menunjukkan kepada jalan yang tidak benar, maka orang tersebut akan mendapatkan dosa-dosa apa yang telah dilakukan oleh orang tadi itu. Maka hadits nèka nuduwaghi pentingnga kaulâ panjhennengngan untuk berdakwah. Jhâ' adhânte' dhâddhi kèyaè, jhâ' adhânte' dhâddhi ustad, jhâ' adhânte' dhâddhi panutan, atau adhânte' dhâddhi orèng sè terpandang. Ngajhâk bhâi la. Ngajhâk dâ' ka al-huda, ngajhâk dâ' ka bhârâng sè bhâghus, ngajhâk. Parkara ta' ghellem, apa ca'na Ghustè Allah? Hadir majelis, Ratibul Haddad, masalan, mon bâdâ ratiban. Hadir majelis maulid, hadir majelis hadrah, hadir majelis èlmo. Ngajhâk dâ' jhâlân-jhâlân sè bhendher, jhâlân-jhâlân neng jhâlân nèka bâdâ hidayah, bâdâ petunjuk dâri Ghustè Allah, kana ajru man tabi'ahu, la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a, ta' èkorangè sama sakalè. Menunjukkan ke jalan yang benar, sampèyan ollè duwâ' berarti. Hah? Nuduwaghi dâ' jhâlân-jhâlân sè teppa', anèka berarti sampèyan ollè ghânjhârân duwâ'. Mon sèttong, mon duwâ'. Terus berlaku kelipatan. Menunjukkan apa polè nuduwaghi dâ' orèng bânnya'. Coma tantanganna rajâ. Èkoca'è makèyaè, èkoca' tatma ustad, èkoca' dârma bhendher, èkoca' wamatowa, bân macem-macem. Nah, nèka parènta dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam èparènta dening Ghustè Allah, "Qul hadzihi sabili ad'u ilallah ala basiratin ana wa manittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin." "Qul hadzihi sabili." Katakan, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hadzihi sabili ad'u ilallah." Iyâ rèya tang jhâlân, da'wana jhâlân Kanjeng Nabi nèka da'wah. "Hadzihi sabili ad'u ilallah." Tang jhâlân kabâlâ èparènta bi' Ghustè Allah. Bâ'ân mon terro noro' abhunte' tang jhâlân, jhâlân Kanjeng Nabi jârèya apa? Da'wah. Coma da'wah bil hal anèka lebbi hebat daripada bil lisan. Sampèyan ngajhâk orèng, bhâghus, tapè mon sampèyan sè ngajhâk ghellâ' ta' ngalakonè kadâ', ta' mandhi. Ngajhâk ka orèng, tunju'aghi sampèyan nèka jhâ' bahwa ampon ngalakonè dâ' orèng sè èajhâk ghellâ'. Ayo, engko' la toman hadir, engko' toman dâpa', engko' toman dâteng, senneng, tentrem ka atè. Ayo sholat berjamaah. Lah, mon sampèyan nyoro orèng tapè sampèyan ta' dâteng, ta' mandhi. Ayo bhâjâng berjamaah, bhâjâng berjamaah, sè ngoca' jâ ta' abhâjâng. Apa ta' ollè? Ollè, kèng ta' patè mandhi. Dakwah ta' harus sampèyan, hatta orèng padâ ngalakonè ma'siyat sakalipun, tettep kawâjibhân amar ma'ruf nahi anil, wis jhâ' mabuk bâ'ân. Lho, jhâ' rèng padâ mabuk, la kop-cokop engko' sè mabuk. Bâ'ân mompong ghi' ta' terlanjur, ghi' ta' terlalu abit, bâ'ân ghi' buru pamula bâ'ân rèya, bâ'ân rèya kabit mendem. Engko' rè wis la sèyang malem lakon kadhârè. Dâ' orèng sè azina, padâ azinana, jhâ' azina tako' kennèng panyakèt. Lho, jhâ' kakè azina kèya, dinah la kop-cokop engko' la ngarassa'aghi kanistaan kadhârèya, kapettengngan, kamaksiatan sè akadhârè bâ'ân ajhâ' mompong ghi' durung. Nah, apa polè orèng dhâr-bhendhâr? Orèng sè ngajhâk dâ' ka jhâlân sè teppa', hidayah, jhâlân hidayah. Macem-macem Ghustè Allah berri' hidayah nèka. Ta' harus lèbât nasèhat. Ta' harus lèbât ceramah orèng èberri' hidayah. Ghustè Allah ècarèta'aghi pernah aberri' hidayah dâ' perampok besar. Perampok. Perampok ghellâ' pon abi' bânnya' orèng, matè'èn orèng, ngarampok dhunnyana orèng pon ta' ètemmo bitonganna. Sapa ngandhâ'na dâ' ta' bisa, ta' mandhi. Adâ' sè mandhi malè. Akhèrra bâdâ kabhâr bahwa bhâkal bâdâ rombongan dâri dhisa sebelah bhâkal lèbât neng sèttong daerah tempat kakowasaanna orèng nèka. Kan daerah-daerah kakowasaан, oh, Kabupaten Pasuruan, Probolinggo, sapa sè dhâddhi ketua-ketua perampok, ka, ketua penjahat, ta, ketua suku. Orèng nèka pon menghendus bâdâ rombongan kafilah, orèng sè ghi-soghi, orèng sè dâteng dâri naghârâ kola'an. Patè'èn, rampas. Programma karo nèka tok, pon. Sèttong bâkto, si ratona parampok nèka adântè' rombongan kafilah sè lèbât ghellâ' dengan niat jahat, dâggi' èrampoka, dâggi' èbegala, istirahat. Lesso paya. Ajhâling abâ'na nyandâr neng kajuwân, è attassa kajuwân nèka teppa'an, subhanallah, abâ'na istirahat nyandâr neng bâbâna kaju, sè è attassa kaju nèka bâdâ lèbunna mano'. Bâdâ lèbunna mano' ajhâling ka attas. Lah, mano' nèka matana coblos duwâ'. Bu ta' mano' nè pakanè bi' olar. Èparhatèyaghi terros, èpakanè bi' olar nèka mano' sè matana coblos nè èpakanè. Ya Allah, olar jiyâ mestè ngakan mano' pastè jahat, tapè ma' bellès ka mano' sè ta' berdaya, coblos matana, moso' engko' kala bi' olar. La olar bi' andi' sèfat rahmat, olar bi' andi' sèfat bellès, padahal mano' ghellâ' pastè èkakan bhâreng olar ghellâ', tapè èpakanè, èpakanè. Berarti engko' harus jhâ' sampè' kala bi' olar. Yang padâ olar. Sè nyongngo' olar, sè ècongngo' olar. Padâ olar. Arèya olar anasèhat ka olar. Tao jhâ' è bâbâna jhâ' olar kèya. Sè attas olar dumung, sè è bâbâ ratona olar. Ghustè Allah memberikan hidayah kalabân cara nga' nèka lèbât olar. Ghi Ghustè Allah sè makanè mano' sè coblos matana ghellâ' lèbât olar. Akhèrra èpanggil kanca-kancana, "Aes, tobat kabbhi." Duh, dâremma rèya para' dâteng rèya. Rombongan sè ghâjâ' ghi' lèbât, Pak Ketua. Engko' rè atoro' bâ'en, sè ghâjâ' ghi' bhâkal dhâddhi rèng soghi. Kendaraan èkala', harta bendana èrampas, orèng patè bherres. Wis, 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 ambu kabbhi. Ambu kabbhi, jhâ' sampè' bâdâ sè ngalakonè kantha rèya. Mon bâ'en ghi' nganggep engko' sebagai ketua, sebagai kepala, harus taat bân ka tang parènta. Yâ, karna engko' atoro' bâ'en, mon bâ'en dâ'iyâ, engko' dâ'iyâ kèya. Akhèrra kabbhi na' buwâ ghellâ' atobât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan hidayah lèbât olar sè makanè mano' sè coblos matana. Anèka hidayah dâri Ghustè Allah.